Вӗрентӳ туризмӗ юлашки ҫулсенче пӗтӗм тӗнчипе анлӑ сарӑлчӗ. Уроксене тӗрлӗ майпа ирттерни ачасене лайӑхрах вӗренме май парать. Раҫҫейре ку мелпе Хакасипе Свердловск облаҫӗнче тата пирӗн тӑрӑхра анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Чӗрӗ уроксем проектпа анлӑрах паллаштарас тӗллевпе пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗ-18-мӗшӗсенче Шупашкарта регионсен хушшинчи конференци иртӗ. Пирӗн тӑрӑха Раҫҫейӗн 18 регионӗнчен ача-пӑча вӗрентӳ туризмне аталантаракан канаш членӗсемпе туроператорсем, культурӑпа вӗрентӳ тытӑмӗн специалисчӗсем, Китай Халӑх Республикин ҫӗре яхӑн ҫынни килӗҫ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче ача-пӑча туризмӗпе ҫыхӑннӑ презентацисемпе практика занятийӗсем иртӗҫ. Ҫакӑ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн курав залӗнче пулӗ. Конференци Раҫҫейри туризмпа ытти тӑрӑхри специалистсен опычӗпе паллашма май парӗ. Кӑмӑл тӑвакансем Чӑваш Республикин кану вырӑнӗсене, санаторисемпе пансионатсене, ҫавӑн пекех ку тӑрӑхри чи кӑсӑклӑ вырӑнсене ҫитсе курма пултарӗҫ. Музей марафонӗ куракансене чӑваш наци, чӑваш тӗррин, трактор историйӗн музейӗсене, апат-ҫимӗҫпе коммерци технологийӗн колледжне, ҫавӑн пекех хытӑ каяшсен полигонне илсе ҫитерӗ.